Media gurúfore zedún Ruáingga asé bekkúnore añár torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi báiyaindóre hoóidde, eçé zedún niki gurúfor manúic asé, inoré hoóidde báiyain, há, buzíballa hoóidde. Onorár buz hondilla hoói no farir, añár buz de asé endilla yá. Añár buzót aiyér de hondilla buli hoilé, zedún zotuk moloi asé, hín bekkún kini félaiyé. Zedún zotuk moloi asé, hín bekkún kini félaiyé. Hone? Dilmá muidda. Dilmá muidda keéngorí kinné? Dilmá muidda de age tabbe accíl, Bormár tabbe accíl. Bormár tabbettú Mogór tabbe accíl. Mogór tabbettú de asé, zettó añára manúic bekkún ekula farái giyé goi, eçé tabbe giyé ar no háçer. Toi no háçer ar Mogé hoódde hondilla, hoóde tui giya gor. Jihátor no aibá, manúic loi fare no za, kemot za. Thiañ loi za, zedún mone hoó zedún loi za thiañ. Kemot zaiyére, ziín niki hítarar sóddar asé, híin ekké, híinore ekké kini féla. Híinore kini féla. Toi Dilmá muidda aiyére thiañ loi aái Mogóttu. Tar baade moloi ókkol zedún asé bekkún kini félaiyé. Boilai boilaiyére, nombal hañdót di di boilai boilaiyére de asé, giya nani, giya gorédde, tokorir gorédde. Ítar tokorir fúnedde. Borguara, ítar nam siyara sokol sailé borguar dóilla. Héndilla uggúa anaçire, e zotuk moloi íne bekkúne de asé ítar imam banaiyé diya. Kulostora gola de kiyólla hoór né? Híinottú kessú nái de dilor mazé, bútore kessú nái de. Moloi boinné de óiyere, Hindu yó moloi boinné. Hindu añárattú aró bicí zane. Eçé zobin diyan de Hindu zane de. Añárar koume no zane. Eçé zobin diyan, yián Hindu zane, mogor añárar koume no zane. Zobin diyan honnán honnán? Ekkán meçi, ekkán beçi. Beçi ekkán zobin. Meçi ar de beçi. E diyánolla buli manúic mori zargói de. Haçer, mari féler, dóri féler, lorar. E zobin, e diyánolla. Toi buijjó né bazi ókkol? Toi Dilmá muidda óiye de Mogór boro tabbe. Yá eçé de asé íte age tabbe accíl, yá de firissa boni giyói. Ebbare firissa. Toi hízore de asé firissa boni dinore, Dojjal ítare, Dojjalore de asé, e moloi íne de asé, moloi ókkole de asé, ítare firissa banai félaiye. Dojjalore firissa banai félaiye. Uán no homotdar. Yá híbar ítar hotár modé tali baijjar de. Mane ítar leccát fúner de, híte imam óiye de, ítar imam banair. Ar foila uggúa banail, moloi ókkole imam hare, Dattu Niccaré. RPF báñgi, aré zettór modé báñgi giyé goi, moloi ókkol bekkún Dattu Niccar uzu ói giyé. Dattu Niccar uzu zettór moloi ókkol ói giyé goi, Dattu Niccar faáti boro ói giyé. Kiyólla? Jihad hondilla de, jihad keéngorí goré de no zane, no zaniyaré ekké ói giyé de. Ítara jihad gorí yá bóle. Jihador alamot uddá no zane, jihador kiccú no uddá sine. E moloi ín yá. Honní né? Zotuk moloi ziín asé íni. Buijjó né? Onora keén buzór hoói no fare, añí hoóidde hotá ín. Dilmá muiddare Fúlosora no dibó né? Dilmá muiddaye thiañ der, dhála dhála thiañ der moloi ókkolore. Thiañ faile óiye né moloi ókkolottu? Añára koumor moloi ókkolottu thiañ faile óiye. Thiañ faile íba ar moloir kulomot thiañ gólile ar íba niyalai no fare de. Foran gile uddá niyalai no fare. Mui 4000 thiañ udár diyaré mottú kiyamot giyé 12-14 bosór giyé. 500 thiañ, 200 thiañ, 100 thiañ. Akérotor mazé hodún fúañla mas, fúañla mas loiyum. Íba hottú fúañla mas kúzai, híntú fúañla mas loi, toó hodún roói. No de yá de dec báñgi giyé, fara báñgi giyé. Toó hoóidde báiyain ókkol, onora zedún asó, tuáñra zoutuk moloi banaibálla bóli kucíc no goijjó. Zoutuk moloi banailé háñt guró jahannamot zaiba. Zoutuk moloi banailé. Kiyólla? Zoutuk hoó de íba ki? Age maincóre, maiyafuaindóre bicí zulum goijjé. Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam no aite duniyar uore maiyafuaindóre bicí zulum goijjé. Maiyafuaindór hók no de. Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam aiyé, tar baade maiyafuaindor hók niyalai di, luwa di de, loi de. Héndilla ekkán jahaliti zomanar mazé ze mamala soille, yáre añárar koumor bútore za mamala ibá soler. Nazaiz. Kuran Córifor mazé saf saf gorí hoódde hondilla, tuáñra ítarattú kiccú no háiyo, bouwor bafottú. Tuáñrattú toufik táke de óile, bouwor bafore kiccú diyó. Héen hoódde zagat, yá maiyafuattú de asé boón lor. Beça beçi ói giyói, beçi beça ói giyói. Maiyafuattú moón lor. Zettót zoutuk loi maiyafua beça aibó, beçare yá thékot tole no aibó. Matiyó no mare beçi íbar, híbattú. Híbar loi. Kiyólla? Ítar zoutuk diyé de ki? Zoutuk diyé íba beçi biyar sári felailé mottor zoutuk inor foicá ín bekkún diya no foribó né? Yíanolla bóli. Buijjó né? Toi maiyafuare jahannamot, morotfuaiyó jahannamot. Maiyafuaiyó jahannamot, morotfuaiyó jahannamot. Toi báiyain ókkol, iín zani fúni onora gorédde ítara, añárar decór mazé moloi ókkole gorédde híin. Keén óibo fán lage? Híinottú fuain cúain nilile keén óibo híin? Háramor mazé. Toi Allah hoódde, tuáñrar modorosa, tuáñrar mosóit, ín sáf gorí báñgi felaiyum. Tuáñra zudi no báñgo de óile, gairi koum di báñgi felaiyum. Yá gairi koum di báñgi felaiyé de, báñgi felaiyé de. Kiyólla? Zoutuk loiyaré imamoti gorédde tolla. Zoutuk loiyaré fuain forár. Zoutuk loi imamoti gorér, zoutuk loi fuain forár. Nafaikka gaa loiyaré fuain foráile óibo né? Nafaikka gaa loi imamoti goillé óibo né? Gunár gaththí loiyaré. Há? Onora buzí zo gom gorí añí hoidde hotá iín. Te etolla bóli añárar dec añára no faidde. Iín Allar torfóttu óiye de añárar uore. Há? Allar torfóttu. Andole gura gura fuain mori zon goi. Mari felon. Zaga, zobin, mane gór, bari, manúic zon, goru, sóol, mosóit, modorosa, saf feliyaré ekkuttúloti bácai loi aiccé, farin gorí loi aiccé, báñgi felailó de hókumote. Zalem baccá toiyar gorí di zagar uore. Yián kiyólla hoó, tui kiyólla héen hoór, héen hoó. Ki, ei kiyólla héen hoódde, kiyólla hoó faro né? Farar mazé accílam de, decór mazé accílam de, yad asé, manúic haçi haçi, haçi loizai loizai ene haçi no fele. Kemot zettót aiccí, héçe ar honíkore honíkore dóriya nái. Beçai beçi de asé, beçar cet haçi loizar goi. Tar baade de asé, ezzonor bou ezzone loizar goi. Ar zena kuru giyói. Tar baade manúic cún de asé dóri feler, zibá Allah wala manúic asé, íba dóri feler, híbare lagai der, híbare lagai di loizar goi. Tar baade mari feler, ar sar goribi no hoó, Asur Ali baijja baijja, ar Asur Ali mari feler, nalir mazé felai der, haçiyaré de asé, tarar buzuk golai der. Iín óiye de gozob. Iín ki? Gozob, iín gozob. Engori zulum gorí zuda toó de asé, jihadot no zadde manúic. Hoçé? Kemottu. Híinore bon gorí hone raikké? Zoutuk moloiye. Híinore bon gorí hone raikké de? Zoutuk moloiye. Kengori? Mani de asé, añára jihad no goijjum, añára maramari no goijjum, añára de asé Bormar mazé daibói, daiyaré de asé, hele de asé, Mog, Dum, Ari, Tanda, Sur, Dahát, bezun asé, bekkún añára fúañti táikkum, añára larái no goijjum. Í hone hoódde? Dotu moloiye, 3 lombor moloiye. Rohingya 3 lombor. Honnín? Moloi ókkol. 1 lombor, 2 lombor, 3 lombor. Amam asé zin Rohingyar lombor. 2 lomboror mazé zin activist ókkol asé. 3 lomboror mazé e hodún zoutuk moloi asé de hína. Ar ziín niki ek lombor moloi accíl, híin eçé bútore góilloi. Ziín ek lombor de asé mastor accíl, híin eçé góilloi. Buijjó né? Toi iín baáttu iín diya ze tin lombor ziín asé ya, híine ósi raikké diya. Manúiccún híkka zaito no dedde. Hí hone di beçáiye de Moge. Ósi bella. Hare? E tabbe Dilma Muiddare. Borgua Dilma Muidda, ítare Borgua Dilma Muidda hoón de. Ítar saite saite Borgua dóilla ite. Tar baade ar hodún modorasa. Modorasar mazé foradde honnín buk moloi, zotuk moloi, híin banadde goza. Hédilla sailé to cúndor óibo, ógare bekkún. Híinor uore Allah, Allah, Allah giyai dibo niki? Dahait hodún, sur hodún, tar baade, mane de asé kúni hodún. Híin kúni táile añárar moton biyale, biyal dol kúni zudi táke de óile, añárar Allah izzot suluk goribo ni? Añárar koume, kúni, ziliki hórafi gorer, tabbe, iín zudi diyalai felaito, party bañdí age iín mari fela accíl. Party bañdí age manúic iín mari fela foitto de. Buijjó né? Toi faitta de. Toi Allah nosrot goitto de. Musa alaihissalatu zomanar mazé zor magedde, eçé de asé zor no dedde, zor no dedde, eçé uggúa manúic eçé munafek asé de. Híba ta asé de etolla buli zor no der. Allare hoiyé, Allaye hoóde, hoóde tor bútore uggúa munafek asé. Toi munafek asé, hétolla ni zor no der de, en hoiyé. Toi munafek hoiyé de asé dhorai giyé goi. Dhorai ar ei ze abar de amattú iman ainní. Iman ainné zor diya cúru. Ó Allah de yade der, zor de yade der. Hoóde eçé ziba munafek accíl manúic íba, íba hoóde iman ainní. Toi yaiyo añára zudi munafek asé de zudi iman ainto, añárar dec añára faitam. Añárar dec añára faitam. Toi munafek beci ói giyé goi. Bútore bútore sailé bekkún munafek. Ar hodún amam asé ze ikká zainné hikká zaim, ikká zainné hikká zaim, ikká zainné hikká zaim, ikká zainné hikká zaim, roi giyé goi. Tholer. Amol, niyot, niyote ar de amole tholer de, ikká ikká tholer de. Ikká zainné hikká zaim, ikká zainné, itare yián gom holla, ikká zaito sa mone hor, itare yián gom holla, ikká zaito mone hor. Jihad hoó de ibare no sine. Jihador mani no buze. Jihador mani no buze. Ken Allah ida asé, añárar ken meherban Allah, añárar uore hondilla meherbani ham ókkol diye. Ó tuáñra hozar mara ar no moijjó, yad asé jonnot loiyaré moro. Jonnot fa fangori. Hottór kimoti sis. Allar hañse dibo hoódde jonnot. Mani de asé. Jonnotor mazé gola ai. Giyan namon oiyer giya wa. Jihadi olare. Cóitore. Toi zetará niki lorai gorer, jihad gorer, héçe ke manúic no zon. Jihad no gori Australia, Jarman, Amerika, híkka zaibálla kucíc goron, jahannamor garat. Jahannamor rastat mazé zaiyaré foóñser goi. Zaite de asé Allar laánot fori zagói, ítarar hínor uore buddubi fori zargói. Há? Zenar mazé, zenar mazé zargói ére. Maiyafuain zargói de zena, zedún maiyafuain zar bekkún zena gorí gorí zargói de. Feçe fua feçe loi loi. Há? Thailendor faáror mazé loiza loiza bekkúnor zena gorer. Hínti loiza hínti zargói de. Héndilla zargói de, ínore kuaic gorer, jihadore kuaic no gorer. Í gadai hún maijjé de ínore. Gadai hún maijjé de tolla buli ere Amerika, Amerika zaibálla, Australia, giyane Malaysia zaibálla buli manúic zargói de. Hottó ekká sis di de. Bela hísabe jonnot zaibo de buli. Hísab sára. Hísab no goribo. Direct gola dibo de Allah jonnotor mazé. Ezzon no, cúddor, ebba azana dorojar, Cóitore cúddor bekkún loi zai dibo de, cúddor. Cúddor ma, cúddor baf, cúddor bái, cúddor boin, bekkún cúddor gún. Hé, en ekkán hamor modé no zadde. Zaito no zedde. Zutuk moloi rai di di aiya. Ya, jihadot no zadde, hon zaito no zedde hoór né? Zutuk moloi asé de ya. Zutuk, zutuk. E zutuk moloi de asé dhoitte. Cúna, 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 cúna manúic loiyaré ya zutuk moloi dhoitte de. Borgua uggúare hítare imam banaiye. Hítare zar fúlor golat der. Buijjó na? Híte de asé bekkúnore leccar di, hítara uggúa party banar. Moloi ókkol. Tar baade asé íte zaito no der. Buijjó na? Barabor hotá iyan hotá iyan diya. Te hoódde bái ain, onora hoikká buzó honani mor hotá, mui buzóm de ikká. Ende matobor bulomor, Arkan faibo de híyanor sega nai. Arkan faibo de híyanor sega nai. Ken sega nai de? Ya jihad gorer, dítare jihad gorer. Mari dóri zaga iyan abad goijjé, iyan soi honu goribo? Manúic to hom, manúic lage de beci. 1 lak fous lage iyan soilte. 1 lak fous asé né ere? Kemottu 2 lak goli no mare. Atiyaror hono osubida nai. Atiyar ere bekkún atiyaror thal. Allaye keéngori diyé so. Duti hool loi, dool loi, sail loi lorai gorí, ya hítarare ki diyé so? Atiyaror thal bule, atiyaror thal. Atiyar, ya, atiyar mong maille, atiyar no lo de, hoçé raibo? Manúic zaito na, kemottu bái. Juan juan fuain sailé buk bóri zagói, héndilla fuain no zadde, zaito no der. Kurusa moloi hodún asé diya, kurusa moloi, e kurusa moloi zaito no der. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.